Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dayto nga episode, manamnama umuna, maibaga, tinagan, tawen, ken bulan, ti panakayanak. May kadwa, mailasin dagiti bambanag a pagaayat ken saan akayat. Ken may katlo, maisurat ti bukod anagan. Ammuyo kadi tinagan nyo? Ammuyo kadi met, numano ti tawen nyo? Anya ti aldaw ti panakayanak yo. Anya dagiti bambanag akay kayat mo nga obraen. Anya met dagiti bambanag asaan mo kayat nga obraen. Ubing masapol nga ammuyo dagitoy a bambanag. Intay man nga rod amamuwen dagiti dua nga aggayem. Ani Ana ken ni Bong. Daytoy ni Ana Cruz. Isuna ket maysa a babae. 5 titawen na. Isuna ket nayanak idi June 5, 2016. Ti kaykayat na nga obraen ket agay ayam ti dali-dali ken mangan iti natnateng. Saan na kayat nga obraen ti agringringgor? Daytoy met ni Bong Santos. Isuna ket maysa a lalaki. 4 titawen na. Nayanak isuna idi October 10, 2016. Ti kaykayat na nga obraen ket agsala ken agsibog iti mula. Saan na kayat nga obraen ti makiapa? Itan, tanam amuyon dagiti dua nga agayem. Ibagam man met kanyak, no anya met tinagan mo? Wow! Nagpintasen tinagan mo. Manumet titawen mo. Nalaing! Kaano ka anayanak? Wenno kaano ti birthday mo? Very good! Ammumon nga ibaga no kaano ka anayanak. Sika kadiket babae wenno lalaki. Nasiglat! Anyamet dagiti kaykayat mo nga obraen. Anyamet dagiti saan mo kaykayat nga obraen. Nalaing! Nakalalaing kayon, taamuyon nga ibaga, no anya tinagan nyo? Mano titawen nyo? Kaano kayo anayanak? Anya dagiti kaykayat yung nga obraen, ken saan nyo kaykayat nga obraen? Laglagi pen, ano kayat mo a masursuro, analaing, dagiti bambanag, a maipanggep ken ka, rumbeng laeng, nga ayatem tabagim, ken sursuruem, nga isurat tinagan mo, anaurnos, ken nadalos. Tiyempo na nga ruden nga intayo sungbatan, dagiti sumaganat a pangrukod a saludsod. Ni Maria ket 5 titawen na. Anya kadagiti ladawan ti mangipakpakita no mano titawen na. Nalaing ti umno asungbat ket 5 a bola. Anya kadagitoy a numero ti simbolo ti tawen mo a 5.
Husto! Ti umno asungbat ket 5. 5. Sika ket maysa a kindergarten nga addaan tawen nga innem. Anya kadagitoy a numero ti mangipakpakita iti innem. Very good! Ti umno asungbat ket innem. 6. Ni Ben ket addaan ti tawen nga innem. Anya kadagitoy aladawan ti bambanag ti mangipakpakita ti edad na. Ti kadi innem a trianggulo wenno 5 kadi a nagbukel wenno 7 a kwadrado. Nalaing ti umno a sungbat ket innem a trianggulo. Upat ti tawen ni Rose. Agkasangay isuna intun Lunes. Manunton ti tawen na. Husto! Ti umno a sungbat ket 5. Nakalalaing kayon tanasungbatan nyo amin dagiti saludsod. Amok nga rod, ang naawatan yon analaing ti leksyon tayo. Para itinayon nga obraen, babaen ti tulong tinaganak, wenno dagiti makabael, isurat mo tinagan, ken apelyidom, iti nadalos a papel. Dita nga ruden ti nagpatinggaan, ti adal tayo itanga aldaw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!